Aga karyoshye irenzaga umwana w'amuzeye azasubira iwabo. Akagwa kararyoha. Reka karyoha. Zakagura amafaranga wagura se yageze. Kanitahira umwana muzehe. Agire mbona uko nzamuka neza. Buraryoshye. Ayesomeyeho. Ahandi hanjye. Mwana w'amagwe yaraza gukora umugore se warakinguka n'ikibazo kigaragara. Mada, karibu. Dalebe, wowe natusi ndi wakubwiye kujya ufungurira. Jewe umugore wanje classic niyo yiriwe kufungura. Funga vuba ugende umubwira nkingurire. Kuna mugore azigafite agasuzuguro. Jewe nako bagaza kinguri aiza kohereza kiriya gihungura kiri umuntu ajya sonatu. Ariko baziga bagiki. Eko mada. Umugabo mwiza ndabona wagize. Ubundi uzigara ufite n'agasuzuguro. Jewe izigara wowe mubwiye ngo nyingurire nurangiye. Jewe nzagukubita. Nzagukubita ati igihungu. Jewe kaze ngukubite murahira aho twirigana. Agiye ubu ndagukubita. Oya ndagukubita. Oya mbabarira basi. Rero kugira ngo ngubabarire. Oya mbabarira. Urishyura inzoga yanjye ya mbere. Inzoga? Urayishyura. Oya ntabwo byo kugura amafaranga. Si byo mugabo mwiza. Amafaranga jewe je kuyigurira. Amafaranga cyangwa mukubita. Reka nyaguye. Gira vuba rero kino. Gira vuba. Jewe umugore ushaka rero cya gihungu kumenera inzu. Ari cyane.